Үтүө күнүнэн! Сунтаар телевидениетын YouTube ханаалыгар Дойдум сонуннара анал биэриини көрөҕүт. Студияҕа шеф-редактор Ольга Захарова үлэлиибин. Санатан эттэххэ, Сунтаар телевидениета былырыын 2021 сылга тэриллибитэ 30 сылын туолла. Бу кэм тухары улууспут олоҕун, сайдыытын, ситиһиилэрин уонна түбүктэрин туһунан республика телевидениетынан уонна араадьыйатынан кэрээбэккэ кэпсиибит, сылайбакка сэһэргиибит. YouTube ханаалбытыгар хас бээтинсэ ахсын Дойдум сонуннара нэдиэлэтээҕи сонуннар тиһиктэрэ, улууспут баһылыга Анатолий Григорьевы кытта аһаҕас кэпсэтии, оптуорунньукка Сунтаар уруккута диэн биһиги телевидениебыт архыыбыттан таһаарыылары таһаарыахпыт. Сэрэдэҕэ Сунтаар туһунан аһаҕас кэпсэтии рубриканнан Сунтаарбыт улууһун тэрилтэлэрин салайааччыларын кытта аһаҕас кэпсэтии эрдэттэн уһуллан уонна быһа биэрии режимынан тахсар буолуоҕа. Оттон нэдиэлэ иккис аҥаарыгар культура үлэһиттэрин кытта сынньатар, көччүтэр программалары эһиги болҕомтоҕутугар таһаарыахпыт. Быйылгы сыл Россияҕа норуоттар культурнай нэһилиэстибэлэрин республикаҕа ийэ оттон Сунтаарбыт улууһугар дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн көдьүүстээх үлэ саҕаланна. Дьиэ кэргэн политикатыгар мэлдьи даҕаны улахан болҕомто ууруллар. Эдэр ыалларга, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ судаарыстыбаттан анал программа быһыытынан көмө элбэх. Ааспыт сылга улууска 63 саҥа ыал үөскээтэ, саҥа төрөөбүт оҕо ахсаана 243. Биһиги ыалбыт оруппут диэн бу эдэр дьону тыа сиригэр олохсутар ыалтан оруктан итинник ыалы биллэрдибит. Маннаттан биһиги республика федеральный программаны бу эдэр дьону диэн хааччыы боппуруостарга үлэлэр күүскүлэлэп хитини өссө өйүүр сылтан өссө итиннэ эбии хаччыны угаммыт элбэх дьону дьиэнэн хааччар курдук үлэ барыаҕа. Саҥа сылга үктэнээт бастакы күн сирин көрбүт оҕоннон кыыс оҕо буолбута улахан суолталаах. Кыыс оҕо омук анала уонна республикаҕа ийэ сыла. Семеновтар дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕоннон төрөөбүт кырачаан киһи дойду президенин 100 тыһыынчалаах сертификатын тутта. Бастабытын махтаныы этибит. Кине бабылта биһиги күн сирин көрөн дьиэлэ тахсан иһэбит. Материнскай капитала биир да тутта иликпит. Өссө эбии бу 100 тыһыынча биэрдилэр. Дьиэ туттар баҕа санаалаахпыт. Бар барытын онно буһаммыт онно ыытарбыт буолла. Уонна кэргэммэр махтал, төрдүс оҕо иккитин бэккэ сылга хаалаатыбыт үөрүүннэ. Бигэ туруктаах дьиэ кэргэн олох сайдыыта буолар бу билигин улуус кииниттэн 120 километр тэйиччи сытар Куокуну нэһилиэгэр холобур буолар Бабкиннар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Бу нэһилиэккэ олохсуйан олорор эдэр ыал ахсааннаах, оттон биһиги дьоруойдарбыт куораттан тыа сиригэр талаһан быйыл манна кэлбиттэрэ сэттис сыла. Ыал аҕа баһылыга сатаабатаҕа диэн суох, отчут, масчыт, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Кириэстээх кооперативын солбуллубат тырахтарыыһа, тутууга эмиэ сыстаҕас. Алаһа дьиэтин бэйэтэ мындырдаан, толкуйдаан тутан таһаарбыт. Тыа сиригэр хас күнэ үлэлээн таххабыт. Күнү биирдэ күнү таах хаалларбакка оҕолор иитээри холобура хайыҥ өттүгэр окко ыһыыга үлэлиибит тутууннан игин онтон кыһыҥҥы өттүгэр үө аһатыытыгар СКПК-ҕа трактористыыбын. Ыал ийэтэ хореограф идэлээх билигин кырачаан оҕотун көрөн олорор. Киһи сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах диэн санааннан уу чумпуга олорон оҕуруоннан тиһэн араас кэрэ оҥоһуктары айан таһаарар. Дэриэбинэ көйөххө дэсиппит. Тоҕо диэн били куоракка кутталлаах, оҕо иитэргэ ыарахан, хаччы да суох, дьиэ куортамнаан олороҕун ол иһин били ыарахан баа диэммит. Куокуну кэлиэххэ дэсиппит. Кысибиэ халгын иһэн шөд баай дэриэбинэ олорор. Ыал улахан оҕото Марк уһуйаан бастыҥ иитиллээччитэ, үҥкүүһүт, ырыаһыт, ааттаах дакылаатчыт. Бу буоллаҕа бигэ туруктаах дьиэ кэргэн. Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеев, Күнтэн күн Саха сирэ. Республика үөрэҕин уонна наукаларын министерствотын быһаарыытынан быйылгы сыл республикаҕа ааҕыы сылынан эмиэ биллэрилиннэ. Бу сыл Сунтаарбыт улууһугар хайдах саҕаламмытын кэлэр сюжеттан көрүөҕүҥ. Сунтаар улууһун үөрэҕириитин хайысхатыгар ааҕыы сылын аһыллыыта Zoom нөҥүө ыытылынна. Көрсүһүү түмүгүнэн сүрүн тэрээһин Арыылаах оскуолатын кэллэктиибин көҕүлээһининэн олунньу 13 күнүттэн ааҕыы сылын чороонун эстафетата Леонид Попов норуот бэйэтин төрөөбүт сириттэн саҕаланыаҕа. Бэйэбит улууспутугар эмиэ туспа былаан ылынаммыт үлэбитин көрдүбүт. Холобур, этэр буоллахха, дьиэ кэргэҥҥэ библиотекалар баар буоллар, ол күрэхтэрин, оҕолорго десанттан хаҕалаан араас акциялары тэрийдиэхпит уонна элбэх күрэхтэр баар буолуохтара. Бу сылга туһааннаан бастакы ситиһии Савиновтар дьиэ кэргэттэрин ситиһиитэ. Дьиэ кэргэнинэн ааҕыыга республикатааҕы күрэскэ барыта 100 ааҕар ыал кыттыбытыттан Сунтаартан Савиновтар дьиэ кэргэттэрэ кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Ыал ийэтэ, аҕата Дарья уонна Анатолий дьиэ кэргэнинэн бүттүүн ааҕыы туһунан маннык санааларын үллэстэллэр. Аҕабыт маннык ааҕарын сөбүлүүр. Ото мин омук тылын учуутала буоларым быһыытынан туох бile омук тылын литературатын ааҕарбын ордоробун. Оҕолор буоллана Артур бу улаатан подросток буолан манга диэннэн билигин үлүһүйэн ааҕар. Итинник күрэхтэһиигэ мин бастакы кыттыым. Онно хаҥа холонуум диэххэ дьиэ кэргэнинэн инник кыттыбыппыт. Аан үчүгэй бати. Киин библиотека ситимэ бэйэтин иһигэр улуустааҕы дьиэ кэргэнинэн ааҕыы сылынан биллэрэн Кыыл Уолун аатынан норуот айымтын киини кытта бырайыактаан Уол Дуолан олоҥхону дьиэ кэргэнинэн аахтарыахтара. Митрофан Захарович Мартынов Уол Дуолан олоҥхотун дьиэ кэргэнинэн ааҕыы буолар. Бу манна улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ылыахтара. Уоннаттан бу бырайыакпыт олунньу 13 күнүттэн сурук-бичик күнүттэн саҕаланыаҕа. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, сайдыылаах киһи ситиһиилээх. Мария Кавельяна Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Чоҕолор, ааҕан иһиҥ. Олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтээтибит. Бу күн биһиги улууспутугар хайдах тэриллибитин кэлэр сюжеттан көрүөҕүҥ. Саха алпабыытыгар хас буква баар диэнтэн саҕалаан, сахалыы былыргы тыллары таайбарыҥнара тылга таптал диэн тобул оонньуу бу сахалыы симэммит тимир көлөҕө тэрилиннэ. Түүҥҥү Сунтаар бырайыак нэһилиэк устун айаннаан иһэн таптал уонна тыл күнүгэр анаан дьиэ кэргэттэри саха тылыгар тургутан көрдө. Тылга таптал тобул оонньууга үс дьиэ кэргэн кыттыыны ылбытыттан Элгээйиттэн Осиповтар дьиэ кэргэттэрэ саха тылы толору баһылыылларын бигэргэтэн 3 000 холкуой бириистэннилэр. Биһи бу бэйэбит тоһоҕойон хааллыбыт бу. Итинник эрэ буолуо диэбэтэхпит. Ыҥыран киллэрэн бу боппуруостарга эппиэттээн иҥин диэбиттэрэ киирэн олордубут. Бу массыына олус саһыдьан мероприятие курдук атын форматтан ыыппыттара биһиэхэ интэриэһинэй буолла. Сунтаар култууратын салалтата саха тыла сайдарыгар арааһы тобулар. Холобур, быйыл аҕыс хайысхаҕа грант биллэрбититтэн биир хайысхата саха тылын сайдыыта. Барыта 36 үлэ киирдэ. Ону бу хаамы сүрүн элбэх үлэ биһи үөрүүбүтүгэр тылы түтүөр киирдэ. Улуустааҕы саха тылын түмсүүтэ сахалыы сөпкө саҥарыахха ыҥырыы оҥорон, нуучча тылыттан киирбит кыбытык тыллары симэлитэргэ, саха тылын өрөгөйдүүргэ кылгас сүбэ-соргу биэрдилэр. Улахан хорукпут диэххэ наада, оҕолор интэриэстэн тардыахпытын наада. Ол курдук оҕолорго анаан элбэх араас акциялары, тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Онон кыра оҕолорго аналлаах саха тылынан мультиктары устулла сылдьаллар. Саха тыла сайдарын туһугар дьаныһан үлэлиир дьон саха тылын учууталлара. Кинилэр ийэ тылбыт кэскилин туһугар этинэллэрэ элбэх. Олунньу тохсус күнүгэр Саха Республикатын саха тылын учууталларын сүбэ мунньаҕа буолла. Бу мунньахха саҥа киирээри турар саҥа ыстандаарт тула дьүүллэһии буолла. Бу ыстандаарт олоххо киирдэҕинэ саха тылын, литературатын оскуолаҕа үөрэтии чааһа лаппа аҕыйыыр эбит. Онто да суох сүтэр кутталлаах сахабыт тыла маннык түгэҥҥэ инники кэскилэ быһыллар кутталланна. Онон дьокутааттар, үрдүкү саламта, общественность турунан тылбытын көмүскүөххэйиҥ. Саха тыллаах сайдыаҕа, санаатын сайа этиэҕэ, сахабын диэн киэн туттуоҕа. Мария Кабельянова, Ардамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Полиция сотрудниктара профилактика үлэтигэр улахан болҕомтону туһаайаллар. Күннээҕи үлэ-хамнас туһунан кэлэр сюжекка. Сунтаар олохтооҕо Хатан Хондьоо немецкэй боруода ыттары иитэр. Бу боруода ыт сахалыы Дархан диэн аатынан регистрацияланан анал пааспардаах быһыыны кэмигэр ылар. Эппиэтинэстээх улаханаада хас биирдиккэ бэйэҥ член семьи курдук. Уонна хас биирдии ыт пааспарданан, быһыы ылынан, сааскы туон быһыыларын ылар, хайыыр. Уонна маннык бааллан иин туруохтаах. Хаачыка, вольерга. Хаһаайыннаах эрээри бэйдиэ сылдьар ыттар элбэхтэр, маннык эппиэтинэһэ суох дьоҥҥо административнай боротокуол толоруллар. Маны тэҥэ полиция сотрудниктара бэрээдэги кэһии түбэлтэтэ тахсыбатын туһугар учуокка турар дьоҥҥо дьиэлэринэн сылдьан баалларын-суохтарын бэрэбиэркэлииллэр, сэрэтии үлэтин ыыталлар. 130-тан тахха условнайдаах дьоннор бааллар. Иин араас арааһынай характердаах, семейный дебоширдар, уоруйахтар инни курдук арааһынан бар, любой. Онон ол иһин маннык профилактиканан кинилэр көнөллөр. Төрөппүт оҕотун көрбөт түбэлтэтэ эмиэ баар. Түөрт оҕону дьиэлэригэр хаалларан, ханна барбыта биллибэт ийэ оҕолорун ылан реабилитационнай кииҥҥэ илдьэ бардылар. Маннык түгэн үгүстүк көстөр. Социальнай харалта көрүүтүгэр биэһуонча ыал учуокка турар. Профилактическай үлэ ыйаайы бара турар. Почти күн аайы бирибэккэлиибит маннык ыалларбытын. Бүгүн холобур ити ийэ таһу оҕолору ити кэскилгэ дьэнэр эбит. Араас кыаммат ыалларга бэйэбит акциянан даҕаны уонна дьиэлэрин ити плановай проверканан бэрэбиэркэлиибит уонна туох тиийбэтин астарын өттүттэн оҕолор үөрэхтэригэр, тэрээһиннэригэр барытыгар туох баарынан содействие көмө оҥоро сатыыбыт. Нус-хас олоҕу хааччыйар бэрээдэги көрөөччүлэр күннээҕи үлэлэрэ бу курдук. Маннык сэрэтии үлэтэ ыытыллан, бэрээдэги кэһии ахсаана лаппа аҕыйыыр. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаар улууһугар 26 нэһилиэк баар. Кинилэр хайдах дьаһанан олороллорун көрөр-истэр олус интэриэһинэй. Бүгүн биһиги Тойдаахха ыалдьыттыахпыт. Туойдаахха күннээҕи түбүк. Ханна да буоларын курдук манна иһэр уу эмиэ тыын суолталаах. Олохтоохтор бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кырдьаҕас дьоҥҥо уонна баҕалаахтарга сайаапка быһыытынан муус ылан дьиэлэригэр тиэрдэн биэрэллэр. Өлүсууда бэйэҕиттэ билэн тураат ол киттийэ турар. Бу күһүн ото элбэхтик киттийдэ буола. Мистербинэ. Иинин ол өлүсуута Оттомантан хакаастаатаабаттар. Оттон техническэй ууну бэйэлэрэ ууну таһар бодобуостаах буоланнар өрүстэн ылаллар. Бу нэһилиэк үксүн сүөһү-сылгы иитиитинэн дьарыгырар 170 нэһилиэнньэлээх буоллаҕына, сүөһү ахсаана 125, оттон сылгыта 165. Ааспыт сылтан кооператив тэринэн быйыл 100 төбөҕө аналлаах хотон тутуутун саҕалыахтара. Онон тыа хаһаайыстыбатын сайдар кэскилэ киэҥ. Кооператив хаһаайыстыбата тэриллэн былырыын 100 төбө ынахха хотон тутуутугар грант ылбыта. Онно Тобутуойдаах нэһилиэгин эдэр ыччатын үлэтэ хамсата сылдьар салайааччыта Прокопьев Николай Николаевич. Биир өттө ситиһиилээх сылгынан дьарыгырар ИПРС Кумов Герасим Гаврильевич дьарыгырар. Кини оҕуһун төбөлөөх. Манна олохтоохтор үгүстэрэ эдэр дьон, атын улуустартан кэлэн араас эйгэҕэ үлэлииллэр, Онон ааспыт сылга хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программанан тутуллубут дьиэ туһата улахан. Манна уларсык быһыытынан учууталлар, эдэр специалистар олороллор. Бүлүү улууһуттан кэлэн үлэлии сылдьабын. Кэргэннээхпин. Кэргэним Хаҥалас улууһуттан сылдьар. Биһиги кэлбиппит үһүс сылбытыгар бу үлэлии сылдьабыт уже. Үлэбит өттүттэн бу хаҥа уопсайга толору хааччыллыылаах дьиэҕэ киирэн благоустройстволаах биһиэхэ бу эдэр ыалга хаама сөптөөх дии саныыбын. Үчүгэй сөбүлээн сылдьабыт. Бу күн улуус кииниттэн быраастар кэлэннэр диспансеризация үлэтин ыыттылар, нэһилиэнньэ көхтөөхтүк доруобуйатын туругун көрдөрдө. Бу курдук дьоҕус нэһилиэккэ күннээҕи кыһалҕалар быһаарыллан, олох сайдар, нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбата тупсар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Оттон Аллыҥаҕа бэйэтин баҕатынан дьоҥҥо көмөлөһөр үтүө санаалаах киһи олорор. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт Мария Кобельянова көрүстэ. Борукуоппай Хаабынап Христина Николаева аатынан култуура киинин харабынайа. Бу тэрилтэҕэ үлэлээбитэ ыраатта. Бион сэттэлээх эр киһи үлэтин чааһын кэнниттэн иккис үлэтигэр буор босхо дьоҥҥо үтүөнү оҥорууга ыстанар. Туох баар кыра үлэни барытын бэйэтэ оҥорор, биһи оҕотох эр киһи буолар үлэһиппит. Ол иһин ото илии тутаах киһибит Прокопий буолар биһиэхэ. Онно тобу дьоннору бу самолизация хатар кэмнэригэр ото дьон туу көрдөһөрүн барытын ылан биэрэн иджер. Аха, то кыра да буоллун, улахан да буоллун көмөнү барытын кин оҥорор. Дьиэ да таһан баран күддьэр, хаар да киллэрэр, муус да киллэрэр. Бүгүҥҥү күнүн үтүө дьыаланы өрө тутааччы бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Евгенияҕа муус киллэриититтэн үлэтин саҕалаата. Ону кытта килиэбин ылан биэрдэ. Онтон өссө биир кырдьаҕаска Елизавета Сидороваҕа маһы киллэрэн улаханнык абыраата. Аһылыктарын, хаһыаттарын, килиэптэрин таһабын. Эбиэккэ дылы хороҕор аҕыста оҕус буолааччы. Доставка. Хөбүлүгүн Хөбүлээн. Күндү аста буолун не дьаддан бараларыгар көмөлөһөр. Хоҕо тоонно тамиин хо. Михут хумтаан киддахан хүтаалаан дии. Ээ тибарсаттар. Куоракка бардахпын Борокуоппай волонтер диэн тыл биһи күннээҕи олохпутугар үөдүйэ инниттэн куруутун маннык кыраҕа да, кырдьаҕаска да көмө буолар айылҕаттан үтүө санаалаах киһи. Хоруона хамсыга туруоҕуттан эдэр атаһынаан Антоннуун волонтерунан олус бэриниилээхтик үлэлииллэр. Олохтоох дьон кинилэргэ махталлара муҥура суох. Борокуоппай миэхэ килиэппин таһан аҕалар. Онтон наһаа үөрэбин. Уонна маны хоруйдахпына мас киллэрэр. Дьэ бу курдук Борокуоппай аны Айталинаҕа уонна Анатолийга килиэптэрин ыла барда. Бириэмэтин туппаппыт, ол оннугар үтүө үтүөннэн төлөнөр диэбиттэринии Борокуоппайга бу үтүөтэ үс бүк эргилиннин. Мария Кобельянова, Тускулана, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Куйаар ситимин нөҥүө түөкүннээһин олус элбээтэ. Аҥардас биһиги улууспутугар ааспыт сылга полиция отделениетыгар киирбит хибидиэнньэннэн 5 мөлүйүөннээх хоромньу тахсыбыт. Водолазкалар үлэспитим. Водолазки.ру диэн сайтан. Инник сайт элбэх баайбыт эрээри ол мин сайтым хомуйа буолан биэрдэ хомуйуох иһин. Уонна ол үс водолазка моннугар почтаҕа арыйбытым икки алтыан түөрт размердаах ночной майка ручка кэлбитэ. Бу киһи курдук албыҥҥа түбэһээччилэр билигин ыал аайы баар буолан эрэллэр. Дьон үксүн харчыны инвестицияҕа уурууга, бырыһыаҥҥа үрдэтиигэ, араас саайтынан табаар атылаһыыга, каартаттан харчыларын уһултарыыга киирэн биэрэллэр. Хүл баһылга 15 заявление киирбитэ преступление. Он так хүлбэ биир сылга хүл балта преступление. Хаамай улахан хоромньулаах икки аҥаа миллионнаах этэ заявленный. Ол тугуй? Инвестиция хайаабыттара. Билигин куйаар ситимигэр сымыйа саайтар ардах кэнниттэн тэллэй үүнэрин курдук үксүүллэр. Ол суотугар почта үлэһиттэрэ барахсаттар саҥаҕа-иҥэҕэ, дьон абатыгар киирэн биэрэллэрэ соччото суох. Ол да иһин эрэллээх саайтарга сакаастыырга ыҥыраллар. Тыһыынча сыллаахха буолбут аһаам улахан крупнай суммаҕа 25 тыһыынчаҕа эр киһи хаҥа дьыл иннигэр көстүүм сакаастаабыт онтукай буоллаҕынан ыйааһынын элбэтэр ритуза икки ритузаны уонна биир кумах ыыппыттар этэ. Оннук же элбэх түгэннэр бааллар. Билиҥҥээҥи дылы буолаллар ыйга эбэһээт үс, түөрт, биэс оннук түгэн көстөр. Сымыйа саайтары кэккэ төлөпүөнүнэн эрийэн каартаҕар харалла сытар харчыгын барытын оймоон ылар түгэннэрэ эмиэ олус элбэхтэр. Бэл диэтэр 900 нүөмэр үгүстэр иһэр. Сбербаан сэрэтэринэн 900 нүөмэртэн баан араас өҥөнү болдьоҕу санатар сыаллаах эрийиэн сөп эбит. Ол эрээри кинилэр хаһан да тус дааннайгын ылбаттар. Ону өйдөөҥ. Бу билигин эмиэ төлөпүөн түөкүннэрэ тохтоло суох эрийэ сатаатылар. Онуоха мин ылбатым. Эһиги эмиэ билбэт нүөмэргитин ыларга ыксаамаҥ. Өскөтүн ылбыт эбит буоллаххытына, албын көлдьүн тылга киирэн биэримэҥ. Мария Кобельянова, Тускулаана Радимир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бу күннэргэ куйаар ситиминэн Туойдаах нэһилиэгин олохтооҕо Дмитрий Попов бэйэтин оҥорбут музыкальнай үнүстүрүмүөнүнэн оонньуурун дьон сөҕө, сонургуу иһиттэ. Маастар үлэтин биһиги устар бөлөхпүт тиийэн билсистэ. Дмитрий Попов буоларын курдук оһоҕун иннигэр оллоонноон олорон көмүс тыастаах чуһуурбаны кыһар үгэнигэр бу инструмены үөт талах мастан кыһан оҥорор. Саамай сүрүнэ төрөөбүт төрүт дойдум маһыттан оҥоһуллан айылҕа араас тыаһын таһаарара күндү диир биһиги дьоруойбут. Киһи санаатыгар да үчүгэй бу. Мин дойдум маһа, мин оттуур ходуһам маһа ыллыы туойа сылдьар диэтэххэ. Чуһуурба нууччалыыта флейта киһи дууһатын кылын таарыйар күүстээх дииллэр. Ол иһин да буолуо Дмитрий бу инструмент тыаһын истээт, тута сөбүлээн, илиититтэн араарбат. Кини бэйэтэ юрист үөрэхтээх, ол эрээри музыка кэрэ абылаҥар кыра оҕо эрдэҕиттэн туттарбыта. Чуһуурбаттан тахсар ноталары бэйэтэ истэн туруоран биэрэр. Флейта диэн араас көрүҥнээх буолар. Онтукаҥ били аһаҕас свистоктаах уонна закрытый свистоктаах. Бу холобура закрытый свистоктаахтар диэннэр. Сразу үрдүҥ эрэ тыаһыахтаах. Онтон молой сатуохтар диэннэр бааллар. С открытым амбушюром диэн. Онтукаҥ уже свистогун бэйэҥ Уоскунан оҥорон таһаараҕын. Дима бу флейталарыгар араас уруһуйдары түһэрэр холобура бу сахалыы харысхал уонна кини сүгүрүйэр кыыла суор буолар. Суор кини көҥүл уонна айылҕа модун көтөрө. Дмитрий норуот ансаамбылын тэрийэн оҕолору уонна ыччаттары уһуйар. Оттон кэргэнэ хореограф идэлээх, онон иккиэн музыка, ырыа кэрэ эйгэлээх дьон буолан ситэрсэн биэрэллэр. Үҥкүү, ырыа доҕуһуолун бэйэлэрэ айан таһаараллар. Үҥкүүлэрбэр мин музыка оҥорторубар Дима оҥорторон постоянно. Тоҕо диэтэр буоллаҕына маннык тыаһат, маннык тыаһат диэн бэйэм ыйан кэрдэн биэрбин уну бэйэм истэр туохпунан үҥкүүбэр хэп түбэһиннэрэн аны музыка оҥорор. Чыычаахха майгынныыр тыастаах түҥ былыргыттан кэлбит инструмент бу курдук дьон кутун тутан кэрэҕэ уһуйар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Кэнники кэмҥэ дьон бэйэтин доруобуйатын көрүнэр, этин-сиинин чэбдигирдэр, эрчийэр буолла. Йоганнан дьарыктаныы туһунан сюжет хайаан даҕаны эһиги болҕомтоҕутун тардыаҕа. Киһи эмиэ айылҕа курдук утуйар, уһуктар, тыллар. Йога диэн Индия норуотуттан кэлбит дьарык киһи этин-сиинин уһугуннарарыгар, бөҕөргөтөрүгэр уонна өйүн-санаатын сааһыланарыгар туһуланар. Өскөтүн олорон эрэ үлэлээх буоллахха уонна билигин пандемия кэмигэр олус тоҕоостоох. Сунтаарга хореограф идэлээх Василина Слепцова баҕалаах дьону түмэ тардан бу дьикти эйгэҕэ дьарыкка уһуйар. Үс группалаахпын. Утренняя йога, вечерняя йога уонна йога 60 плюс диэн кырдьаҕастар сылдьаллар. Ону дьон наһаа сэҥээрэр. Бу духовный практика диэххэ сөп. Эккин-сииҥҥин, эрчийэҥҥин эн бэйэҥ ис туруккун билээһин диэн. Уонна куккун сүргүн бөҕөргөт диэн сахалыы девизтааммыт биһиги студиябын кут диэн ааттаабытым. Йога, фитнес, аэробика курдук спорт көрүҥэ буолбатах. Ол эрээри эти-сиини эрчийэр, былчыҥы үлэлэтэр, иҥиирдэри ууннарар хамсаныылардаах. Бу хамсаныы нөҥүө киһи доруобуйатын тупсарар, уйулҕатын туругун чөлүгэр түһэрэр, айылҕаны кытта ситимниир. Манна дьон сааһыттан тутулуга суох дьарыктаныан сөп. Йога буоллаана киһи ис туругар этэ-хаана хайдарыгар наадалаах дии саныыбын. Мин бэйэм олорор үлэлээхпин. Ол иһин бу йога арыллыбытыгар наһаа үөрбүтүм. Йоганнан дьарыктаныҥ, тус бэйэҕитин көрүнүҥ, эккит-хааҥҥыт маннык эргиирин хайыннарыҥ. Хас биирдии дьарык хайаан даҕаны эти-сиини сынньатар, сылаанньытар хамсаныынан түмүктэнэр. Холобура, бу билигин кыһыл оҕо утуйар уутун хамсаныыта. Маннык 5 мүнүүтэ курдук сынньанан, саҥа күнү эрэллээхтик, чэпчэкитик саҕалыыгын. Уһуйааччы уонна дьарыктанааччылар этэллэринэн, күннээҕи энергияҕын ылан, сылайбакка-элэйбэккэ үлэни-хамнаһы кыайа-хото тутаҕын. Биһиги дьоруойбут йоганнан дьарыктаныыны тоҕо талбытын бу курдук быһаарар. Үһүс оҕобун оҕолонон баран ыалдьан хаалбытым. Уҥуохтарым, тобуктарым, сүһүөхтэрим иҥин ыалдьар буолбутугар бу тоҕо маннык буоллум диэн араас кутталлаах ыарыылары били интернекка көрөммүн көрдөөбүтүм, туох буолбуппун билээрибин. Ол курдук дьарыктаммытым үс сыл буолла уонна хаһан үтүөрбүппүн уже өйдөөбөккө да хааллым. Василина Түһүлгэ үҥкүү народнай ансаамбылын салайар. Кини уһуйуутунан үгүс дьон кэрэ эйгэлиин алтыһан, араас күрэхтэргэ кыттан үгүс ситиһиилэрдээх, хас ыытыллар кэнсиэр кэрэ көстүүтэ буолаллар. Үҥкүүлээҥ, хамсаныҥ, саҥа күнү эрэллээхтик саҕалааҥ. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов. Уонна түмүккэ кылгас иһитиннэриилэр. Олунньу сүүрбэккис күнүгэр оптуорунньукка үтүөнү оҥорооччу сылын түмүктүүр дьиэ кэргэн сылын арыйар тэрээһин олунньу сүүрбэ бэһис күнүгэр мэлдьи буоларын курдук Саха Республикатын правительствотын нэһилиэнньэ иннигэр отчуота куйаар ситиминэн ыытыллыаҕа. Бөлөҕү Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччы Михаил Никифоров салайар. Нэһилиэнньэ отчуоту Сунтарский улуус диэн Инстаграм страница нөҥүө киирэн быһа эфиргэ көрүөн, интэриэһиргиир ыйытыыларга хоруйу ылыан сөп. Итини тэҥэ улууспутугар саҥа тутуулар үлэҕэ киирэр үөрүүлээх түгэннэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол курдук Бүлүүчээн спортивнай чэбдигирдэр киинэ кулун тутар төрдүс бэһис күннэригэр, оттон Кириэстээх таас оскуолата муус устар бастакы күннэригэр ааннарын тэлэйэ аһыахтара. Бу нэдиэлэтээҕи сонуннар ити курдуктар, кэлэр кэмнэргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.